Urupapuro rw'ubuvugizi kugira ngo hashirweho amategeko yunganira itegeko ry'amazi mu Burundi rwaremejwe n'abegwa n'igisata c'amazi, harimwo abo mu mashirahamwe aharanira ineza y'abenegihugu n'abaserukira ubushikiranganji n'ibisata vya leta bikora ku gisata c'amazi. Ubwo buvugizi bwateguwe n'urunani rw'amashirahamwe akorera mu gisata co gukingira ibidukikije CODEC, bukaba bwemejwe kuri uyu wa 14 Gitugutu umwaka w'2022 mu ruganda rwakoranije abakorera mu gisata co gukingira ibidukikije hamwe n'amashirahamwe ahurikiye mu mugambi Dukurire Hamwe. Inosabanirwa n'Inzigo arongoye urunani CODEC aratwiganira igituma ubwo buvugizi bashoboye kwiyumvira kubushiraho. Twatunganije uruganda ku buvugizi kugira ngo hashigweho amategeko yunganira itegeko ry'amazi risanzwe rihari kuva mu mwaka w'2012, ryatuwe ku mukono n'umukuru w'igihugu itariki 26 Ntwarante umwaka w'2012. Iryo tegeko naryo ni nimero 1-02. Iryo tegeko rero ryarabayeho gushika ubu uharuye neza n'imyaka 10, mugabo hariho icyo twita amategeko mperekeza iryo tegeko ritigeze rironka. Aha twovuga nk'itegeko mperekeza ritomora neza ingene uburyo bwokora muri ico gisata c'amazi bwotororokanywa, n'ingene ubwo buryo hojaho ikigega cobutunganya, ico twita Fonds national de l'eau. Ico kigega naco kikaba kigitegekanwa n'ingingo za 33 gushika ku ngingo ya 38, niho iryo tegeko ritegekanya yuko hojaho ico kigega. Rero twebwe turi mu mashirahamwe yihaye kurwana inyungu z'abenegihugu akorera mu gisata c'ibidukikije n'ibijanye n'ibibazo vyo guhangana n'ihindagurika ry'ibihe, dusanga kuba iryo tegeko ritararonka iyo nyunganizi y'ico kigega, dusanga hariho ibintu vyinshi biriko birapfa, na cane cane mw'itosekazwa ry'amazi, na cane cane yuko haca habura bamwe bahora bakebura abantu bonona amazi mbere bakabahana, aho bose baca babura. Naho rero twatunganije runo ruganda kugira ngo duhimirize, dukangurire abarundi bose muri rusange, duhereye no kuri leta, kugira ngo iryo tegeko ryunganira iryo tegeko ryari risanzwe rihari ry'amazi rishobore kuja mu ngiro. Aha mwabonye ko twari kumwe n'abaserukiye ubushikiranganji butandukanye, harimo ubushikiranganji busanzwe bufise ibidukikije mu nshingano zabwo za misi yose, ikigo IJEBU n'ibindi bigo, ubushikiranganji mu vyo bujejwe harimwo ivy'ubudandaji, kuko nabo ivy'amazi birabara uko amazi aradandazwa, kugira ngo twiyumvirire hamwe n'abandi bahinga batari bake, kugira ngo twiyumvirire hamwe ingene twoheza tugatunganya neza rujya rupapuro mwabonye rugizwe n'impapuro zibiri twise ubuvugizi bwo gushiraho itegeko ryunganira itegeko ry'amazi risanzwe rihari, ndetse rigiye gukwiza, ririko rirakwiza imyaka 10. Rero nkuko mwabibonye twabusesanguye kuko twari twabwitondeye, hama mwabonye yuko duhejeje kwemeza yuko ubuvugizi twobushira ku yindi ntambwe yo hejuru, kuko buvuye kuri urugero buzoca tubutwara ku ntambwe zo hejuru, na cane cane ku bafata ingingo, kugira tubereke ico abagwanira inyungu z'abenegihugu basavye. Uwarongoye urunani rw'amashirahamwe y'abishinze kurwanira inyungu z'abenegihugu akorera mu gisata co gukingira ibidukikije no kurwanya ingaruka ziva kwihindagurika ry'ibihe CODEC, akamenyesha ko ubwo buvugizi bwemejwe bugiye kuzanira kunguko katari gato abenegihugu, na cane cane mu gisata c'amazi. Nimumukurikire kandi. Abenegihugu rero bagiye kuzoca baronkeraho akoyokwe, kubera ko hari ibijanye n'amazi bahora babonesha ijisho, mugabo ata kintu vyahora bibasigira. Amazi abantu bakayavoma bakagenda bakayadandaza, mugabo koko ntubone mbega hajya bayavoma umwene gihugu aronka iki. Amazi ugasanga abantu bayadandaza bayatoboye mu kuzimu, bimwe twita nappe phréatique, mugabo kugera uno munsi bitagaragara yuko bariha. Amazi ugasanga aradandazwa, ugasanga ajya amacupa twita emballage yagenewe kuyabika, ugasanga ajya amacupa aguma atabwa hirya no hino, ugasanga aguma yonona ibidukikije muri rusangi, ugasanga ari umunyagihugu nawe acashikirwa haba ingwara canke ibindi. Rero naho umunyagihugu agiye kuharongera akoyokwe, kubera ko hagiye gushirwaho, hashizweho ico kigega c'igihugu kiraba ibibazo vy'amazi gusa, murumva yuko imigwi itandukanye y'abantu canke ibidukikije muri rusangi izoharonkera akoyokwe.